Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Niklaus, a to jest cudowna produkcja Boża, która się nazywa Infestation the New Sea, czyli po raz kolejny robimy romantyczne podejście do 10. z kolei, a bez kozery powiem 50. odsłony gry Infestation, albo Warzy w zasadzie. I to jest tak, odpalam ją raz na jakiś czas, żeby się przekonać, jak bardzo to się różni od tego, co ja pamiętam z tej jakże zacnej produkcji. I no. I dodali oczywiście tryb Battle Royale, bo teraz w każdej grze jest tryb Battle Royale. I no. Zobaczmy. Może tym razem coś się uda tutaj tam pokazać. Siema Nerbi. Dlaczego jest region Hongkong? Nie wiem i się nie domyślam. Farming Simulator Battle Royale. No za niedługo pewnie też taki dostaniemy. Mam wrażenie, że mówić z playbacku. Ta. Widzicie, że tu mamy jakieś kurde super tryby. Premium, Deluxe, Extreme. Kurwa panie, siema zwierzak. Czyli, że kto zapłaci, to jest lepszy. To tak jakby to samo, co całe życie już się dzieje, ale kolejny raz o tym przypomnieli. Jakie tu są niesprawiedliwe motywy. Ale ze mnie wyborny snajper. Znaczy jest karambit nawet. Jest groźny głos announcera. Announcer. I teraz jak to w grze z kategorii Battle Royale szukamy sprzętu. Znajdujemy owy. Tak, gramy Turokiem. Zaraz będziemy strzelać do dinozaurów. Dokładnie. Postać biegnie jak po wylewie. A może jest? Ja nie wiem. Być może. Zerżnęli patelnię z pubga. Ale jaja. Ale jaja. Ale jaja. Patrzcie. Ale jaja. Tu się kiedyś zmieniało kamerę gdzieś. O tutaj. O Jezu, to już wolę grać z tej. Mamy Mossberga. Kiedyś za czasów Infestation bardzo szanowana broń. Nie wiem jak teraz. Teraz już pewnie nie. Siema Rafał. Ktoś tutaj zmierza. Ani chybi. To wróg. Jak on skacze, patrzcie to. Masakra. Masakra. Stary. To jest masakra. Nie tak to zapamiętałem. Nie tak to kiedyś wszystko wyglądało. Stary. Masakra. Idziemy się zabijać. No powiem tak. PUBG to nie jest, nie? Ale rozumiesz, Ćwirek, czy ty potrafisz to pojąć, że ta gra nie wygląda tak jak ta 5-6 lat temu, że tamta gra miała inną grafikę, że ta waży 3 razy mniej,
ma obcięte tekstury, ma krótszy zasięg rysowania obiektów, ma wywalone dużo w ogóle obiektów, to nie jest gra, w którą graliśmy wtedy. To jest inna gra. Jak ten plecak się zamienia, kurde? Kurwa! Podupili te menusy. Cooldown. No, it's very cool. A no, bo tu jeszcze zombie łażą. Tego właśnie mi brakuje w tym. Tego mi w PUBG brakuje. Żeby był tryb ze zombikami. Bardzo bym chciał taki tryb właśnie ze zombikami, żeby był. To było w tych wszystkich grach tego typu najlepsze. A oni mi to zabrali. W H1 też był fajny ten tryb. Właśnie z tymi. I też go wyepczyli. Co w ogóle nie rozumiem tego. Airdrop has been dropped. Oh my lord. Siema Jonst, elo. Witam. Tak, 23 ma zostać zaprezentowany nowy BF. To jest prawda, jak mówił Major. To jest prawda. Przestań mi dupić, że sam jest pełne. Ale ktoś beknął. Co to? O curwa. O kurwa. To niezła action. Siema Miczu. Jezu. Ała. Ała. Ojej. Ała. Ała. Nie ma w ogóle pod tabem. Pod tabem się nie bierze leków. Ja papier. This is amazing. This is truly astonishing. Godom. Jak tam typy biegają w tandemie? A nie wolno. Siema Adaśko. Tak, to jest pre-alpha najnowszego BF-a. Zapowiada się świetnie. Siema Mikiu za follow. Jezus Maria, zabiłem człowieka. Stara, rób mi mielone. O Boże, walka.
Oh my gosh. This is truly amazing. Patrzcie, mamy strefę jak w PUBG. I jesteśmy w środku niej. Ale to są jaja. Ale jaja. Siema Sefirot. Ale są jaja. Jakie jaja. Normalnie aż się chce powiedzieć. Subujcie. Wszyscy subują śmieszne szoty. Jo, tyż subuja śmieszne szoty. No to sub. I dzwoneczek. Siema baniak. Generalnie to Niklaus dobre szoty robi. O ty kurwa. Paszczurze. Tak, coś się zdupiło na Twitchu i podświetla wszystkie wiadomości wszystkim ludziom. Znana situation. O kurwa. We are fucked. Jeronie. Ale jaja są. Ale się dzieje. Ja walę. No nie wytrzymie. Nie, tak, nie wytrzymie takie jaja. Jak się śmiesznie położył. Ja, są typy. Jak ja patrzę na tego typka w tej grze, to mi się bardziej ciepło jest. Spectrum, dziękuję za followa. How did that happen? No i to by było na tyle, moi drodzy, z Infestation. Pamiętajcie, sub i dzwoneczek oraz Niklaus na Instagram. Nie, no dobra, żartowałem. Ja bym jeszcze sprawdził ten tradycyjny... prawda... Zobaczmy. Co tu się... Ej, tu jest nawet dużo ludzi na serwerach niektórych. Colorado. Zobaczymy. Co to za podróbka Fortnite? Are you trying to cheat me again? Siema, Sibuan.
Znaczy, prawda jest taka, że to jest podróbka Gotika. Gulasz ognisty. Naprawdę zajebisty. Bardzo mi się spodobała ta piosenka, chociaż nie grałem w Gotika nigdy. A gdzie smoki? Później. Na następny... O Jezu, noc. Na następnych leverzach. A jednak nie jest noc wcale. He. Ej, ale chyba poprawili te wczytywanie obiektów. Bo już się nie wczytuje trawa 3 metry przede mną. To całkiem przyjemnie, powiem wam z ich strony. Siema, Skachu. Gulasz ognisty jest całkiem zajebisty. O kurwa. O Jezus, co zech narobią. O materdyjo, idą mnie za... a tam... Aaaa! Hilf mnie! Kaj się godo. Jezu, on mnie zabije. Ej, on strzela do mnie czy do zombie? Pamiętasz 7 Days to Die? Tak. Tak robi trochę do mnie, trochę do nich. Ej, ale poprawiła się grafika, serio. Nie ma tego wczytywania metr przed nosem obiektów. Czy no, na tle takiego PUBG'a to i tak outdated so much, nie? Ale... Pytaj, czy friendly. Nie wiem, kaj się godo. Na K? Halo? Halo, halo? O chuj. Fefek, patrz co się dzieje. Na T. Halo? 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 No co jest? Może mam wyłączony? Nie. Halo? Siema, Daria. Halo? Halo? Nie działa. Received group invite. Ja nie chcę do grupy, ale... Falcon 9 startuje za 10 minut. A, Falcon. To tu były pojazdy? O kurwa. Elo Gocha.
dodali pod koniec istnienia. Warzy. A to ja już chyba wtedy coś nie grałem. Jak on podskakuje dziwnie. To nogę tak... I na niego ha. A tam dupis gocha. Dropiły jakby z zombiaków leciały. Chyba nie. Siema Martinka. On skacze jak w gotiku. Ja mówiłem, że to jest taki gotik. A spróbujemy zaraz pójść na PvP jeszcze zobaczyć. Siema Jabba. Co się stało z tą grą? Znaczy... Przepraszam, paradoksalnie wygląda lepiej niż za czasów jak w nią grałem ostatni raz jakieś pół roku temu. Gulasz ognisty jest całkiem zajebisty. Co, on dojdzie zaro? Przepraszam. Pytanie rhetorical question. Byda się musiał ciulać. Ho, walacie. Ho, no, dawaj. Pa, pa, je, pa. Pływaj na pizdę. I jeszcze pa. O Jerona! Pa! Pa co sam jest. A idzie tak? Nie. To kiedyś to tak nie było. Pamiętacie jak się grało w Infestation albo w Warzy? To co to było znaleźć taki sprzęt? To ile trzeba się było nałazić, ile trzeba się było nalutować. A tutaj pierwsza miejscówka i mam kurde 3 karabiny, amunicję, 2 noktowizory. Kurwa, kiedyś to tak nie było, panie. Ciul, patrzcie. Kevlar i jazda. Się teraz można bawić. To chyba tak zrobili pod to, żeby ludziom się łatwiej grało. Tak tej broni nawalili. Siemasz Exilim. O kurwa. Pa, jedzie typek. I go pojada. Przejechał. Co one tak pierdolce dostały? Nie wiadomo. A on je wabi.
ale ich idzie dużo. Ej, czy to jest od ustawień mojego monitora, czy u was też to wygląda, że ta grafika jest taka jasna, mało nasycona? Czajcie, o co kaman? Że jest takie, to wszystko takie jakieś, nie wiem. W grze to jest takie mdłe, zamglone, no. Myślałem, że to może ustawienia monitora, co się wczoraj zdupiły. O kurwa. O nie. O proszę, nie. Nie, i no nie to. O kurwa. Nie. Proszę. O Jezu, wyszło. Wyblakły, zadymiony. No, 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 no. Coś po tymu. Pa. Zarobimy sobie trochę dorarów. A to jest ten bykol. To nie. Go nie. Ej, chciałbym, żeby w PUBG było tyle rodzajów broni, co tu jest, i dodatków i wszystkiego. Ale to jest jedyna rzecz z tej gry, jaką bym chciał w PUBG. Dawaj, bykola, będzie zabawnie. Nie mam chyba tyle naboi. Ej, czy ktoś z was zgadnie, z jakiej gry oryginalnie to jest dźwięk broni? Bardzo łatwo zgadnąć. Tylko jest taki troszkę jakby wyraźniejszy. Far Cry, tak. To jest M4 z Far Cry'a. A wyście są szkolone, widzę. Zmusili cię do grania w to gówno za donate 2000 zł? No paradoksalnie nie właśnie. Odpaliłem to z własnej woli. No, szpas jak chuj, nie? Dobra. Sprawdźmy sobie w survivalu jeszcze PvP. Nie to. Znaczy, teraz PvP było gdzie? Revive. Co? Aha.
Survivor. Nie no, no Survivora nie mam czasu. Znaczy, no powiem wam tak, no ludzie grają, nie? Ludzie listy piszą. A. Chyba mnie podupiło. Spróbujemy PvP. A wytrwałeś takiego heada, bo to nie było PvP. No wyrwałem heada, no nie, to nie było PvP. To było... Nie wiem co to było. A, to już! To już jest gra, ja? A, okej. Kurwa. Yeah! Aha. Już? Masz tak na tym monitorze, że czasami sam przygasa i się wyświetla na przykład DP na środku ekranu. Tak, czasem przy niektórych grach, ale to tak się musi coś tam przełączyć. Nie no, fajne te PvP, takie bardzo dynamiczne. Bardzo dynamiczne, bardzo dynamiczne. Bardzo dynamiczne. Bardzo dynamiczne. Takie PvP ogółem, no PvP. Nie dla mięczaków. PvP dla prawdziwych mężczyzn. No. Oni z bronią już biegają na początku. No tak, bo oni mają broń, a ja nie, przy spawnie. To jest fajne. Podoba się mnie to. Jeszcze 2 próby. Tak, to jest PvP dla gitów, nie frajerów. Bardzo mnie się to podoba. Bezkompromisowe, skillowe, nie dla mięczaków. To jest to. No, oni mają subskrypcję Extreme, ja jestem biedak, nie mam. Nie stać mnie na takie frykasy. Kurwa! O wy kurwy gnoje. Zajęli mi miejsce.
Tu mnie nie wpuszczą, bo jestem plebsem. Ty, biedaku, nawet złota nie masz. Jestem biedakiem i nie mam nawet złota. I to jest prawda. Tą łysą makówę mi ktoś wnet. Dobra. Tyle. Moi drodzy, to tyle w ramach wspominek z Infestation. Pozostawiam wam wnioski do rozpatrzenia w komentarzach pod tym materiałem na YouTubie. No ja jestem oczywiście jak zwykle zniesmaczony, także widzimy się w Infestation The Newsy za jakiś kolejny rok, kiedy nie będę miał co robić i sprawdzę jak to wygląda. Dzięki za uwagę, zostawcie suba i łapkę w górę i wbijajcie na Instagrama. Instagram Niklaus Pieron i Twitch TV Niklaus. Tyle ode mnie. Dzięki, ciao, bella, pa. PUBG. Nie będzie PUBGa żadnego.